Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 17 te leh 20 awˬ hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 17 te leh 20 awˬ hk'aw lo, yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh, ngaˬ pa geh chehˇ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve kaꞈ, ngaˬ choꞈ kaˬ lo meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ tu leh ngaˬ pa geh k'oꞈ-e leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e ngaˬ htaꞈ shawˍ taˍ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ tu leh awˬ pa geh k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ vuiˇ kuiˬ lo k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ awˬ pa g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh yawˇ geh g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ ve k'awˍ peˍ htaꞈ yawˇ k'uˉ taˍ leh bon nu ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a ve law le. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ nehˆ ve htaꞈ htanˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha chiˇ a laˇ k'o kaꞈ, mvuhˇ cha chiˇ ve htaꞈ beh laˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Paiˍ la dawˇ k'o, htawˆ toˇ tuˬ kaꞈ chi ve hpehꞈ chehˇ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pa htaꞈ piˇ a ve cawˬ teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui teˇ co-e ma ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ mvuhˇ cha maˇ chiˇ tuˬ beh piˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ tuˬ beh piˇ ve hk'e le, maˇ g'a paˍ ehˉ tuˬ htawˆ piˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve teˇ pawˆ iˉ kaˆ uiˍ ceh laˇ pa taw hk'aˆ hk'aw lo ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ chi yaˇ pfuhˇ a leh iˉ kaˆ hpanˍ tawˆ e chehˇ ve yoˬ. Yaˇ pfuhˇ a leh iˉ kaˆ hk'e te hpanˍ tawˆ e chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ chi k'oˆ ve, Neˇ a, a pa meh hk'awꞈ k'ai ve le. Iˉ kaˆ uiˍ leh neˇ e, ngaˬ pfuhˇ a leh hk'e te k'ai chehˇ kaꞈ, a pa meh aˉ mawˬ, a pa meh hk'awꞈ k'ai ve le ngaˬ e-oˬ k'oˆ leh na ve. Oˇ ve teˇ hkui awˬ pa lehˬ, suhˆ baˆ lonˉ htaꞈ chi hk'e te chiˇ taˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'oˆ awˬ e awˬ yaˇ taˆ mui a ve pa taw yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ awˬ ve, awˬ e htaꞈ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nyi mawˬ puiˉ kaꞈ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ve awˬ bon aꞈ k'o, haˆ haˆ nyi mawˬ maˇ g'a law. Awˬ lawn k'o, awˬ pa k'oˆ ve chi suhˆ cehˬ k'o awˬ geu hpehꞈ ve yoˬ, ca nyi mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ sheh yaˇ paˍ yaˇ hk'a shuˍ yawˇ htaꞈ hk'e te chiˇ taˆ ve pa taw, awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ kanˬ chehˇ a ve pa taw, awˬ pa awˬ hawˉ chehˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ ve hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon, awˬ pa teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'a lehꞈ maˇ nyi k'o, maˇ mawˬ. Awˬ e htaꞈ tiˉ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ lo awˬ e awˬ nyi g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ kaꞈ tuˉ shawehˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tuˉ shawehˇ ve aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ e ve hkui ha shehˇ leh coˇ mehˆ g'uiˇ hk'awꞈ htaw keu a ve yaˇ paˍ chi nyi leh, Oˇ, ngaˬ hui ve hkui ha, ngaˬ hui ve hkui sheh. Awˬ e ve awˬ ha k'oˆ a nyi leh, Oˇ, ngaˬ e ve awˬ hoꞈ ha, ngaˬ e ve awˬ ha k'oˆ ve ceˇ. Awˬ e ve awˬ paˇ teˇ pawˆ, awˬ pa ve awˬ ha k'awꞈ k'oˆ a ve nyi leh, Oˇ, ngaˬ e ve awˬ hpawˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ, Nawˬ e ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ, nawˬ pa, nawˬ pa. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ, chi hk'e k'ai ve k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o a ciˉ te laˇ k'o awˬ e, a ciˉ te laˇ k'o awˬ e tiˉ mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pa maˇ nyi mawˬ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi htaˇ g'a mawˬ ve awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve, hk'a dehꞈ maˇ nyi k'o, neˇ maˇ awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi maˇ mawˬ g'a. Chi pa taw hk'a dehꞈ nyi htaˇ g'a mawˬ ve awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˇ a veuˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui awˬ pa hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cha, maˇ hui a maˇ cawˬ. Paw la keuˆ la kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ ve pa taw g'a hkanˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw paw htaˇ, oˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ law k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Ngaˆ bawˆ ve miˉ chaw naˆ htawehˆ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, miˉ chaw pfuhˇ leh naˆ te tehˬ laˇ k'o hk'awꞈ k'ai k'oˆ ve le, aˉ hk'awꞈ taˇ chehˇ haˉ k'ai haˉ bawˆ e haˉ liꞈ guiˆ, bawˇ shiˍ ehˉ vuiˬ laˇ ve haˉ hteˇ guiˆ, naˆ te k'aˉ lo teˇ hpaˍ naˆ te vuiˬ laˇ ve haˉ bawˆ ve liꞈ guiˆ le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ te tuˬ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ cuˇ leh nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve hehˉ g'a te ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve maˇ g'a hawˬ le, kuˇ ehˍ hehˉ te leh hk'a tiˍ tiˍ chehˇ tuˬ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw, peuˇ maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve, maˇ haꞈ puiˉ ve hk'e le kuˇ ehˍ hehˉ ve chaw hpehꞈ k'ai ve yoˬ. A suh vuˇ suhˍ teˇ nyi shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ pa maˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hpaw ve yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ laˬ leh, gui ve gui la ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ paˇ kaꞈ ngaˬ shiˍ ngaˬ meuˆ daꞈ. Nawˬ viˉ paˍ shaˍ lonˉ naˍ taˍ paˇ kaꞈ ngaˬ shiˍ ngaˬ meuˆ daꞈ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ meuˆ, nawˬ aꞈ nyi k'o ngaˬ kawˆ ve k'oˆ laˇ ve, nawˬ aꞈ nyi k'o ngaˬ aˉ naˍ ve k'oˆ laˇ ve, ngaˬ pa keuˆ a ve k'oˆ piˇ ve, ngaˬ pa geh lo g'a laˇ ve awˬ shinˉ, tawˇ maˇ cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ chuˇ nuˬ te chehˇ puiˉ ve yawˇ hk'aw yawˇ kuˇ e te chehˇ ve caˆ muiˬ ve maˇ heˆ, hkuiˬ ve maˇ heˆ, pa keuˆ a ve tehꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ k'awꞈ ha lehˬ suh yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa g'a hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ te yaꞈ laˇ ve le. Chi g'ehˇ htaˇ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ la k'o te shawˉ leh uiˍ la ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yaˇ miˇ ma k'o, maˇ heˆ. K'aˉ lo liꞈ guiˇ k'o, awˬ ha ehˉ liꞈ guiˇ tcuh ve, aˉ hk'aw awˬ chi awˬ te caˇ tuˬ, awˬ chi aˉ nehˇ behˇ liꞈ te caˇ tuˬ ve, mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ ve, yehˬ shiˆ tuˬ te piˇ ve, mawˇ ehˉ tawˇ guiˇ tuˬ te piˇ ve aꞈ tanˍ leh, uiˍ a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te tcuh le. Yehˬ shiˆ mehˍ, mawˇ tsuhˇ mehˍ, awˬ chi awˬ te caˇ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e ve te guiˇ ve, haꞈ taw nehˉ veuꞈ a leh bawˇ shiˍ ca hteˇ nyi chi yaˇ miˇ ma kanˉ maˇ heˆ, nawˬ hui taˇ te k'oˆ tawˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ geh ca guiˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ geh maˇ g'a guiˇ, aˉ hk'aw taꞈ iˉ g'a chehˇ ve k'o, kehˉ te leh, hteh duˇ kaꞈ shawˉ taˆ leh caˍ leh k'oˆ a nyi, po htoˇ ve yaˇ miˇ ma chi hk'e maˇ te tawˇ nuˇ nuˇ nehˬ lehˬ g'a yaw ve, chi hk'e k'oˆ maˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chaw htoꞈ ma aˉ hk'aw tiˉ chehˇ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chi hk'e le nuˇ nehˆ lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la, aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la pa taw, aˉ hk'aw tiˉ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ pa maˇ moˍ, deˇ laˇ k'o awˬ pa beuꞈ ve, awˬ e k'o k'awꞈ beˬ ve, k'awꞈ ya ve, k'awꞈ shoˆ ve, cuˉ k'awꞈ peuˬ taw ve te awˬ e a ceh haꞈ k'ai. K'o ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e, ngaˬ hui ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˍ leh, maˇ hkawˇ k'o ponˬ tawˆ e laˇ oˬ ve, chi hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hehˉ g'a te kuˇ e g'a te meh, chi hk'e g'a hpehꞈ meh, yaˇ miˇ ma k'o chi hk'e nuˇ e g'a hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve ponˬ shaˍ hpehꞈ laˇ pa taw, chi hk'e hpehꞈ ve naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yoˬ kaꞈ yoˬ hehˉ le. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui haꞈ ve maˇ mawˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ mawˬ ve a ceh tiˉ nyi ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hoꞈ cawˬ ve law. Jawˇmawˇ lonˉ g'a te chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, သမ္မတ lonˉ g'a te chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, a maꞈ lonˉ g'a te chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, liꞈ maˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ pa teˇ, saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, shaˍ hteˇ lonˉ awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, lawˇ paˇ lonˉ paw leˬ lonˉ awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ ve, yehˬ te puiˉ ve, daꞈ ve nyi ma daꞈ ve shiˍ puiˉ ve, bon maˍ paˍ te ve, chi hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve hk'e le, teˇ hpawˇ k'o, shu aꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ puiˉ ve, shu aꞈ yaꞈ hk'e jaˇ ve, shu mawˇ ca hk'awˇ puiˉ ve, yaˇ maˇ shiˍ caˇ chehˇ ve, yaˇ fiˍ dawˬ chehˇ ve, tzuhˬ tiˉ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve, awˬ miˇ ma iˍ tiˉ heuˆ toˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'e awˬ pa awˬ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ pa teˇ hpaˍ taˍ uiˍ yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh hk'awꞈ nawˉ lo k'oˆ taˍ ve le, chi hk'e le ve haiˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa ve awˬ bon aꞈ ca k'oˆ a tuˬ a mawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, hk'a dehꞈ maˇ nyi ve pa taw maˇ mawˬ ve k'o ngaˬ k'oˆ ve, hk'aˬ maˇ haiˬ leh hk'aˬ maˇ yawˆ leh hk'aˬ maˇ yehˬ k'a awˬ pon g'aˇ va maˇ g'a ve awˬ hpawˇ awˬ pa hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo faˉ ve, ngaˬ hui hk'a lehˬ maˇ nyi k'o maˇ mawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ pa hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ hawehˬ leh hk'a peu-eˬ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ, g'a taˍ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ taˍ, maˇ ha lehˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ k'o, hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ loˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi oˇ ve ma heuˆ k'o, oˇ ve ma ve awˬ hpawˇ yawˇ hk'e yawˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw cawˬ la tcuh gaˇ k'o, awˬ pa te tuˬ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o tuˬ yehˇ gaˇ-oˬ, hero. A shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi maˇ ca leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ hero tuˬ yehˇ gaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ ceuˬ jaˇ ve caˬ cheuˬ poˬ lonˉ, shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ a k'o naˉ, shu aꞈ kehˉ hk'eun ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ te ve dawˇ ve chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui te chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh laꞈ sheh chiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o le, ha lehˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ nyi mawˬ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ nyi a k'o, awˬ, ngaˬ pa chi ngaˬ haꞈ ve law k'oˆ ve hk'a lehˬ shiˍ hpehꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ a ciˉ peuˬ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ tiˉ k'o k'oˆ leh maˇ peuˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi mawˬ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh chehˇ ve lehˬ, awˬ pa htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tuˬ meh chaw maˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ e tiˉ te ve, ngaˬ pa te ve maˇ heˆ k'oˆ tuˬ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve, yehˬ k'a hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le g'a chehˇ ve lehˬ, ngaˬ pa pa taw yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 9 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ g'aˇ yaˇ paˍ hkaoˍmonˇ lawˬ k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ k'o, vuiˬ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Chi hk'e ve awˬ pa teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ na ve, ngaˬ k'o awˬ lawˬ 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 k'o g'a tuˬ yoˬ, ca k'o ca k'o mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ k'o htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7 ceh tiˉ g'awˬ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve nyi ma maˍ laˇ ve, hkaoˍmonˇ lawˬ ve haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ ve yaˇ awˬ pa a shu cawˬ le. Ngaˇ lawˬ leh vuiˬ aꞈ yuˬ piˇ ve awˬ pa a shu cawˬ le. K'oˆ gaˇ ve, yaˇ caˇ tuˬ meuꞈ ve, yaˇ caˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ ve yaˇ miˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve, loˍ ve chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ te ve awˬ pa a shu cawˬ le. Meuꞈ suh piˇ, kaˇ suh piˇ, ca lawˬ caˇ piˇ k'oˆ ve awˬ pa a shu cawˬ le. Oˇ nawˉ kaꞈ hpaꞈ naˉ de k'o cawˬ leh naˍ a shiˍ k'o ma nawˉ teˇ cawˬ lawˬ caˇ jaˇ k'o ma ne a Laˇ huˍ awˬ pa k'ai peu naˍ maˇ shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te tuˬ ve awˬ pa a shu cawˬ le. Ngaˬ yaˇ paˍ maˇ g'a caˇ laˇ, ngaˬ yaˇ miˇ maˇ g'a caˇ laˇ k'oˆ leh, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve awˬ pa teˇ deˇ hpehꞈ ve, ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ yuˬ piˇ ve a shu cawˬ le. Ngaˇ k'oˆ ve chaw caˇ tuˬ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ daꞈ piˇ, luˬ e piˇ, suh e piˇ k'oˆ leh, te piˇ ve awˬ pa a shu cawˬ le. Maˇ cawˬ. Liꞈ henˇ mehˍ, kanˉ te mehˍ, chi te mehˍ, oˇ te mehˍ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, vuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi ngaˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ pa yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a htaˇ gaˬ k'o, awˬ e teˇ tcuh huˉ leh awˬ e ve hpu guˉ piˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yuˬ tawˆ la leh vuiˬ a ve pa taw, hpu g'a ve kaꞈ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, te caˍ laˇ paˍ awˬ e a ceh tiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi mawˬ ve yoˬ a laˇ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ e tiˉ k'oˍ k'o puiˉ a, yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'o chi ve oˇ ve heuˆ gaˇ k'oˆ k'o, nawˬ pa k'oˆ piˇ. Awˬ pa geh k'oˆ piˇ a k'o, awˬ pa nawˬ e a k'oˆ piˇ. Awˬ pa k'oˆ piˇ k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ a taˍ uiˍ yawˇ ya leh awˬ hpawˇ ve a hkaw a meˇ a law a ve, awˬ pa chi nawˬ e a k'oˆ piˇ k'oˆ ve chi, yawˇ maˇ piˇ gaˇ leh maˇ heˆ, yawˇ hk'a caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ e a piˇ a pa taw, awˬ e piˇ a k'o ngaˬ piˇ a ve hk'e yoˬ tehꞈ shawˍ ve pa taw, awˬ e piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a neˬ e awˬ bon jaˇ mehˍ k'oˆ ve, a pa leuˇ ve, chi hk'e ve hpehꞈ puiˉ pa taw, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ ngaˬ hui ve awˬ pa hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, chi hk'e te kanˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve, awˬ pa maˇ cawˬ laˇ ve k'o tuꞈ hkanˍ law mehˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma hk'a peu-eˬ a seˍ piˍ ve maˇ heˆ aw. Maˇ oˬ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ceh tiˉ a seˍ piˍ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Shaˍlonˍ chu kaꞈ chi maˇ heˆ teˇ ceuˬ teˇ poˍ pehˍ, jawˬ meuˇ kaꞈ chi maˇ heˆ teˇ ceuˬ teˇ poˍ pehˍ, yawˇ hui awˬ e yaˇ hkaˍmonˇ teˇ shiˍ teˇ caˇ lawˬ-e teˇ ceuˬ ve. Hk'oˆ k'o, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htaꞈ ma pa taw, awˬ e awˬ yanˇ chi hk'e ceh ceh g'a tuꞈ hkanˍ ve, awˬ pa maˇ cawˬ ve, mehˇchawˇma hpehꞈ-o ve. Chi pa taw chi hk'e ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ k'ai leh, meuꞈ ve kaˆ ve mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve shehˆ k'awꞈ ha pa, shehˆ k'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ tcuh taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi awˬ hk'oˆ ceh k'oˆ ve le, awˬ hk'oˆ သဘောတရား k'oˆ ve, awˬ pa maˇ cawˬ laˇ k'o, g'a hpeˆ dawˇ ve chi heuˬ jaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ pa maˇ cawˬ ve awˬ e leh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ laˬ ve Eˇliˇshehˇ geh, ngaˬ ve awˬ hpawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve suh ve teˇ hkui jeˬ chaˇ laˇ ve shaiˍ piˇ tuˬ ca maˇ g'a leh, yaˇ chi nyiˇ g'aˇ yuˬ k'ai k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ geh ca k'oˆ laˬ leh, Eˇliˇshehˇ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ na leh, shaˍ chu muꞈ hk'u teˇ hpaˍ ca hpoˆ tcuh leh oˇ kaˬ lo ngeuˍ keu tcuh ve, yawˇ geh lo cawˬ ve aˉ hk'aw ve shaˍ chu muꞈ hk'u hk'aw lo shaˍ chu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pawˆ keu ve shaˍ chu muꞈ hk'u hk'a peuˬ ca teh sheˍ leh, maˇ cawˬ cawehˬ ve yuˬ leh ngeuˍ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˍ-ehˍ ce la ve naˍ maˇ teˇ maˬ le le biˇ sheˍ htaˇ, maˇ cawˬ k'oˆ htaˇ jehˇ ve oˇ ve te leh, jeˬ k'awꞈ shaiˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hkeuꞈ ve haˍ ve tuꞈ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ e oˉ k'oˍ hk'oˆ tiˉ gaˬ ve pa taw, g'a hpeˆ dawˇ jaˇ heuˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chehˇ-a sheˍ k'o-e, awˬ e awˬ pon awˬ vuiˬ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, hkeuꞈ ve haˍ ve chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ daꞈ g'a veuꞈ ve, mehˬ mehˬ g'a caˇ ve, awˬ htaiˍ mvuh mvuh g'a yehˇ ve, hk'a hpehꞈ la ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, nawˬ e ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo maˇ heˆ k'o, nawˬ e ve awˬ hawˉ lo kanˬ chiˇ-a ve nawˬ pa pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ nyi mawˬ laˇ k'o, pyawˬ jaˇ ve yoˬ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, awˬ pa k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shinˉ k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh g'a ve maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ geh lo k'o lehˬ, awˬ pa geh peuˬ k'o, awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. K'o k'o, yaꞈ sheh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 chi, 11 te leh g'uˇ suhˍ lo k'o chi, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ pa teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve, awˬ e a maˇ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ pehˬ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ htaˇ, awˬ pa yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ shinˉ pehˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ shinˉ piˇ tuˬ ve chi awˬ pa hpehꞈ ve. K'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa geh awˬ shinˉ lawˬ ve, awˬ shinˉ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ma awˬ shinˉ le. Nawˬ ca ve laˇ, nawˬ te ve laˇ, nawˬ hkeuꞈ-a ve laˇ, nawˬ shaw hpoˆ-a ve laˇ k'o, maˇ heˆ. Awˬ pa meuˬ-a ve, awˬ pa haꞈ shaˉ ve, awˬ pa ca teh ve, awˬ pa ve mawˇ jeˬ deˇ deˇ ve aꞈ, awˬ yaˇ paˍ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ yanˇ gaˬ k'o, ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui k'o yaˇ paˍ uiˍ k'o, chi awˬ pa ve awˬ g'aˇ lonˉ k'oˆ ve pa taw yawˇ htaꞈ nyiˇ pun g'a piˇ ve. Yaˇ paˍ i k'o teˇ pun tiˉ g'a ve, shehˆ pun pehꞈ k'o nyiˇ pun awˬ viˉ paˍ lonˉ g'a leh teˇ pun awˬ nyi paˍ g'a ve. G'a tuˬ ve shiˍ-a ve pa taw yaˇ paˍ chi g'aˇ awˬ pa geh hk'e leh awˬ shinˉ ca ca-e htaˇ, awˬ pa kaꞈ awˬ nyi paˍ ceh maˇ heˆ, awˬ viˉ paˍ kaꞈ nyiˇ pun, awˬ nyi paˍ kaꞈ teˇ pun awˬ shinˉ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ca kaꞈ maˇ ca kaꞈ, ngaˬ hui hkeuꞈ-a kaꞈ maˇ hkeuꞈ-a kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ cawˬ ve chaw htaꞈ ma le, awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, paw sha kaꞈ haˍ g'awˇ kaꞈ, cheuˬ kaꞈ maˇ cheuˬ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ kaꞈ, haiˬ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa geh awˬ shinˉ teˇ ceuˬ maˇ g'a maˇ cuˇ, hk'a dehꞈ g'a g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Tawˇ naˆ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ heuˆ-e te leh, awˬ pa cawˬ la maˇ g'a, yaˇ cawˬ la maˇ g'a naˉ. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ-e te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la maˇ g'a. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ-e te yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ leh awˬ pa hk'aˬ ve naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ awˬ e htaꞈ G'uiˬsha awˬ yaˇ loˍ piˇ leh, yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ piˇ k'o, awˬ pa htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ-a le. Na sha hteˇ tawˇ hkawˇ yaˇ k'o, yaˇ yawˇ, chaw yawˇ k'oˆ lo naˉ, yaˇ miˇ ma ve yaˇ loˍ hk'aw lo ca loꞈ e k'o, yaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ yawˇ, chaw hpehꞈ tuˬ ve awˬ yawˇ piˇ a ve ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ. Chi ve maˇ g'a g'a te ve yaˇ miˇ ma hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ paw maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ceh ceh taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh, awˬ yawˇ chi ve piˇ laˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui geh te leh tawˆ e ve hk'e le, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui geh lo ve daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ geh awˬ shinˉ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ shinˉ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ shinˉ cawˬ ve, nyi a leh henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ jaˇ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'o tzuhˬ dawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ na nyi ve aˬ htoꞈ ma pa taw na ve yaˇ paˍ nawˬ meh, nawˬ nyi paˍ k'o tzuhˬ poˬ hpehꞈ ve k'o nawˬ k'o a dawˬ ve, ngaˬ pa tzuhˬ teˇ dawˬ chehˇ ve, tzuhˬ dawˬ ve maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ leh tzuhˬ dawˬ ve maˇ henˇ yuˬ ve, chi pa taw ngaˬ daꞈ la ve. Awˬ nyi paˍ k'o ngaˬ pa tzuhˬ ceh teˇ dawˬ ve a, tzuhˬ dawˬ ve a henˇ yuˬ mehˆ k'o henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ tzuhˬ poˬ paˍ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve cawˬ. Chaw henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa geh lo ve awˬ shinˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Maˇ sha tiꞈ maˇ te k'o maˇ shiˍ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ geh laˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui meh awˬ pa awˬ e geh g'a laˇ ve, maˇ kawˆ k'o ဗီဇ gene le, GENE, gene hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Laˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Paw la htaˇ kaꞈ keuˆ a ve, keuˆ pa keuˆ laˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve ca na la ve ceˇ. Ngaˬ maˇ k'oˆ puiˉ k'oˆ ma, ngaˬ chi maˇ shiˍ k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve shaˍ lonˉ chi. Hk'e te shaˍ lonˉ k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ lawˬ gaˇ neˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ shaˍ lonˉ. Ngaˬ awˬ pon kanˉ teˇ maˬ te laˇ, te laˇ aˬ htoꞈ ma le. Chaw teˇ g'aˇ ciˉ ca dawˇ pehˍ laˇ, ngaˇ shehˉ pehˍ laˇ k'oˆ ve. Oˇ, maˇ te neˬ k'o 20 shehˉ pehˍ laˇ k'oˆ ve. Maˇ te maˇ te, 50 shehˉ pehˍ laˇ. Ngaˬ maˇ te k'oˆ ma, 100 shehˉ pehˍ laˇ. Ngaˬ maˇ te k'oˆ yehˬ. Htaꞈ ma te maˇ te-oˬ, 100 shehˉ g'a-oˬ ve a. Ngaˬ chaw dawˆ pehˍ ve nyi ma ngaˬ awˬ hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi ve yoˬ, nawˬ pa geh nawˬ g'a ve pa keuˆ laˬ ve awˬ ceuˬ, ဗီဇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ pa geh g'a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ yuˬ laˬ leh maˇ daꞈ ve hk'aˬ ma te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui geh lo awˬ pa geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa geh lo cawˬ ve maˇ heˆ maˇ shiˍ kaꞈ g'a ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi htaꞈ ma ve le. Ngaˬ pa hkawˇ yehˬ bvuhꞈ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ pa hkawˇ yehˬ te paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hkawˇ yehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ hkawˇ yehˬ teˇ maˇ bvuhꞈ puiˉ sheˍ, liꞈ hkawˇ teˇ k'o bvuhꞈ puiˉ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o te laˇ k'o laꞈ haˉ naˍ paw hk'aw shiˍ ve. Chi hk'e k'oˆ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ dawˇ nawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ laˇ mehˇ tiꞈ hteˇ paˍ moˉ taꞈ chi le မင်္ဂလာပါ tiꞈ hteˇ chehˇ htaˇ k'ai leh k'o, yawˇ saiˉ saˍ mawˇ geh lo tiꞈ hteˇ pa taw, tiꞈ hteˇ htaˇ tiꞈ caˇ g'a suhˉ ve k'o, oˇ caꞈ keu a leh, cuˬ naˬ keu a leh suhˉ ve, chi ve maˇ cawˇ ngaˬ ve naˍ paw lehˬ cawˇ jaˇ k'oˆ ve ceh. Nawˬ hui chi ve caꞈ cawˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ naˍ paw cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ shiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve naˉ saiˉ saˍ mawˇ. Hk'e te ngaˬ naˍ paw hk'aw, yaꞈ sheh htaˇ mawˇ tuˬ k'a ve ceh kaꞈ, oˇ htaˇ po transport maˇ yuˬ baˬ, chi hkiˉ chi ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve, chi ve yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve, k'a muiˬ liꞈ k'a laˇ htaˇ to cehˇ g'aꞈ k'ai-o mehˍ. G'a ca k'oˆ piˇ ve chi ve haˉ yuˬ baˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ ca shiˍ ve nyi ma hk'aw ca jawˬ la ve chi ve maˇ heˆ. အနုပညာ ဗီဇ lo naˉ, bon liꞈ hkawˇ a caˉ daꞈ leh yawˇ hk'aw ca pa keuˆ laˬ ve k'o, awˬ pa geh g'a ve awˬ shinˉ k'oˆ chi hk'e ve naˉ, awˬ shinˉ k'oˆ ve chaw daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hk'e, daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve, ca ponˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ piˇ haˍ dawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh paˇ k'ai ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ ha lehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Microsoft ve shaˉ hteˇ lonˉ Bill Gates, saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ ve ca caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ shaˍ leh caˇ peuˬ htaˇ, shaˍ bawehˇ hto chi, shaˉ hteˇ lonˉ Bill Gates laˬ k'oˆ leh, ngaˬ htaꞈ bawˆ suhˉ lehˬ dawˬ laˬ 1000 hinˉ kaꞈ piˇ laˇ hehˉ dawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh hpu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, 5 dawˬ laˬ piˇ ve hehꞈ, 5 dawˬ laˬ. Poˬ hto shaˍ hteˇ lonˉ nawˬ k'oˆ ve tuˬ jaˇ. Htoꞈ ma te leh le, ngaˬ hpu ngaˬ vuiˬ caˇ ve a, ngaˬ hpu laˇ leh nawˬ ngaˬ nawˬ 5 dawˬ laˬ piˇ laˇ ve a, nawˬ yaˇ miˇ ca caˇ la htaˇ ngaˬ 500 piˇ a laˇ ve k'oˆ ve bawˆ suhˉ. Ngaˬ yaˇ miˇ awˬ paw sha jaˇ ve awˬ pa g'a taˍ ve a, ngaˬ awˬ paw sha ve awˬ pa maˇ g'a k'oˆ piˇ ve, Bill Gates yaw ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa maˍ sha jaˇ ve teˇ hpaˍ g'a k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ pa geh lo g'a ve awˬ shinˉ chi daꞈ la maˇ daꞈ la hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ ve hk'aw, daꞈ ve awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ yuˬ puiˉ ve, ca yuˬ puiˉ ve hk'a g'a ca ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ. Shehˉ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ ngaˬ hui mawˬ le k'oˆ k'o, tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ mawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ hkui tiˉ poˬ paˍ htaˇ ngaˬ e-oˬ k'oˆ ve ca ve, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve leh ngaˬ e-oˬ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve, a ma le hpeꞈ a teˇ hkeh yeˆ, hkui tiˉ poˬ a k'o le, hkui tiˉ poˬ a k'o, G'uiˬsha-oˬ ve, ngaˬ e-oˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ pa-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a k'oˆ, hkui tiˉ poˬ a leh ngaˬ pa-oˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve a lawˬ lawˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ awˬ hk'aw lo ka naˉ 17 awˬ hk'aw nyi htaˇ, yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh, Ngaˬ pa geh chehˇ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve kaꞈ, ngaˬ choꞈ kaˬ lo meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh suh tuˬ loˬ. Ngaˬ tu leh ngaˬ pa geh k'oꞈ-e leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e ceh ngaˬ htaꞈ shawˍ taˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh tu k'oꞈ-e ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, ngaˬ e-oˬ maˇ k'oˆ, yawˇ dawˇ nawˇ la htaˇ, yawˇ tuꞈ hkanˍ htaˇ, yawˇ haˍ g'awˇ htaˇ, vaꞈ hawˉ chehˇ htaˇ, vaꞈ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ la leh caˇ caˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ ve ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi hk'e le ve maˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ lo hti ma aˬ miˍ taˍ ma hkui htiˇ poˬ paˍ-e htaˇ awˬ pa dawˇ nawˇ la ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, loˍ kuiˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve maˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ pa htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Hpu loˍ a laˇ k'o, awˬ e geh tawˇ yaw leh hpu shaˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ henˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ na maˇ g'a laˇ k'o, a pa-oˬ, chi htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ leh tawˇ yaw laˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ g'oˍ chehˇ ve. A pa-oˬ, ngaˬ hpu loˍ ve k'oˆ ve maˇ shaˍ, awˬ e geh tiˉ shaˍ ve. Teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ na g'a laˇ k'o, a pa-oˬ, chi htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ laˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˇ hk'awehꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ pa k'oˆ ve maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ, ngaˬ pa k'oˆ ve cheuˬ jaˇ, ngaˬ pa shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve. Liꞈ g'awˬ henˇ g'awˬ henˇ leh teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o, ngaˬ pa chi hk'a dehꞈ maˇ shiˍ a ve law vaˬ. Liꞈ taˇ chi ma ma maˇ cawˬ a ve law vaˬ k'awꞈ dawˇ k'ai ve. Bawehˇ k'awꞈ g'a leh a shaꞈ 25 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, oˇ, ngaˬ pa hui co-e awˬ, a shuˍ teˇ co-e hpehꞈ taw ngaˬ pa hui co-e awˬ hkiˇ naˆ caˇ jaˇ-oˬ tehꞈ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'e dawˇ ve. A shaꞈ 40 hk'awꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai leh haˍ kuiˬ g'a mawˬ laˇ k'o, po htoˇ ve chi ngaˬ pa lehˬ chi hk'e hpuˇ jaw hehˉ, ngaˬ pa shiˍ a hehˉ tehꞈ dawˇ ve ceˇ. A shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, po htoˇ ngaˬ pa chehˇ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ tcuh kaꞈ tcuh la ngaˬ hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ k'ai ve, hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ htoꞈ ma le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ k'o awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ kaꞈ shiˍ la puiˉ la k'o awˬ pa chi maˇ heˆ law dawˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh haˍ kuiˬ tuꞈ kuiˬ kaꞈ kuiˬ g'a hpfuhˇ htaˇ, ngaˬ pa hto piˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ. Yaꞈ nyi ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve, jehˬ daꞈ ve hto daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ laˇ k'o hpfuhˇ g'a shehˇ ve pa liˇ awˬ, a pa-oˬ, chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma, chi ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, oˇ htaˇ nawˬ hui maˇ hpfuhˇ jaw laˇ k'o, chi hk'e te ve, chi hk'e k'ai ve k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, kuˇ-ehˍ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shiˍ a ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ pawˍ a ve hk'e le te yaw k'ai ve ngaˬ hui maˇ daꞈ. A shu geh g'a ve dawˇ hk'aˇ le, awˬ pa geh g'a ve dawˇ hk'aˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi tuꞈ hkanˍ htaˇ awˬ pa dawˇ nawˇ puiˉ kaꞈ, awˬ pa teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui a, ngaˬ hui ca kaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ chi na g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve law. Chi pa taw a shaꞈ mawˇ ve awˬ pa cawˬ taˍ ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ na nyi biˇ a nyi hk'a peu-eˬ yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ pa g'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, chi hk'e le ve cuˇ yiˍ, chi hk'e le ve dawˇ mawˬ kuiˬ, chi hk'e le ve a toˉ e coˬ beuˬ huˇ tuˇ taˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ geh mehˆ k'o maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, ca na maˇ g'a ve kaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ pa ve haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ca na leh maˇ g'a. Yawˇ hui dawˇ ve hk'e ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve pa taw, awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ vuiˇ kuiˬ lo k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ awˬ pa g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ, ha k'aˉ leh yawˇ geh g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ ve k'awˍ peꞈ htaꞈ k'uˉ taˍ leh bon nu piˇ ve yoˬ. K'uˉ a leh bon nu ve k'oˆ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ve kanˉ maˇ heˆ. Chaw haˉ htaˇ tiˉ te ve hehˉ. Chaw mawˇ hpehꞈ la k'o tcuhˉ tcuhˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawehꞈ ehˉ gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te ve, a puˍ haꞈ jaˇ ve k'o k'uˉ a leh bon nu ve. Ngaˬ a puˍ uˉ caꞈ uiˍ, saˍ laꞈ caꞈ uiˍ faˆ pehˉ k'oˍ chehˇ ve suh-oˬ naˉ, Oˇ htaꞈ paˍ vaiˇ lo laˬ k'o, hk'aˬ hk'e paˍ ehˉ ha laˬ-oˬ, k'uˉ tiˍ leh teˇ k'awꞈ k'uˉ tiˍ leh bon paˇ tcuhˇ hpfuhˇ ve teˇ hk'e te laˇ-oˬ chehˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, po teˇ k'awꞈ hpu teˇ htehꞈ teˇ jaˆ mehˍ laˇ teˇ caˆ teˇ htehꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ g'a. Awˬ puˍ teˇ hpaˍ gaˬ k'o, awˬ yanˇ k'uˉ a leh haꞈ leh bon nu leh baꞈ ehˉ lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa hpu baꞈ piˇ leh, a ciˉ piˇ a kaꞈ awˬ haiˬ tiˉ piˇ ve, a ciˉ piˇ kaꞈ awˬ haiˬ tiˉ piˇ ve taˇ k'oˆ. Hk'a lehˬ piˇ ve teˇ yawˇ piˇ gaˇ ve a piˇ piˇ. Awˬ pa nyi ma sha tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn k'o, awˬ pa ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi ca na maˇ g'a. Yaꞈ sheh mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yawˇ geh awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh k'awꞈ la-oˬ ve kaꞈ, le awˬ e ceh tiˉ te ve kaꞈ yawˇ hk'a leh g'awˬ k'oˆ leh g'awˬ bon nu piˇ ve, hk'aˬ ma nu ve, aˉ poꞈ keu peuˬ ve iˉ kaˆ maˇ heˆ heˆ ve, hk'a leh k'uˉ tehˬ leh bon nu piˇ ve, htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ, aˉ poꞈ lonˉ ha yuˬ laˇ cawˬ, aˉ poꞈ miˇ nu jaˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ awˬ lawn feuˉ piˇ laˇ. Hto ve laꞈ sheh kaꞈ laꞈ peꞈ kaꞈ hawˉ leh aˉ lawn laꞈ peꞈ kaꞈ ha yuˬ leh ha tcuhˉ piˇ laˇ. Ponˬ hto hkuˇ nu g'aꞈ maˇ cawˬ lo hkuˇ nu g'aꞈ ha yuˬ leh ha tcuhˉ piˇ laˇ. Yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ, yawˇ k'awꞈ haꞈ piˇ g'a ve awˬ pa awˬ hk'oˆ yawˇ te piˇ ve awˬ, awˬ shinˉ lawˬ ve k'oˆ chaw, maˇ suh ceh k'o awˬ shinˉ maˇ piˇ ve awˬ. Suh loˬ nawˬ pa ngaˬ pa nawˬ suh loˬ, nawˬ suh leh nawˬ ve awˬ shinˉ ngaˬ haˉ piˇ a loˬ k'oˆ a leh k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ shinˉ g'a k'awꞈ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ, aˉ poꞈ a taˍ leh laꞈ peꞈ a taˍ leh hkuiˉ nu hk'a peu-eˬ k'awꞈ tcuhˉ piˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve chi chaw ca na maˇ g'a, naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ kaꞈ awˬ pa haꞈ ve lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ maˍ leh ngaˬ hkawˇ maˇ na ve shiˍ-oˬ nawˬ, shiˍ-oˬ nawˬ, cawˇ a k'oˆ ve awˬ pa ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ cawˬ. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e aˉ k'oˆ, nawˬ hui kaꞈ taˇ k'oˆ. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ g'a tuˬ loˍ ve, 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tehˉ 13 hk'aw lo, awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw hui htaꞈ ha k'aˉ ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi awˬ liˇ yoˬ. Ha k'aˉ ve yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ ma haꞈ laˇ taˇ dawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ. Ngaˬ pa ngaˬ nawˬ hui awˬ pa ve haꞈ ve nawˬ hui htaꞈ maˇ hpeuꞈ maw laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pa ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ leh, awˬ pa htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ nyi pun yaw yaˇ piˇ-a veuˬ. Yawˇ hui loˍ ve caˇ tuˬ hk'a leh caˍ piˇ-a. Mehˬ ve caˇ tuˬ hk'a leh awˬ g'aˇ cawˬ naˆ tsuhꞈ hk'a leh veuꞈ caˍ piˇ-a. Veuꞈ k'aˇ yawˇ hui maˇ loˍ le, aˬ htoꞈ ma loˍ le, caˇ tuˬ mehˬ mehˬ ve ceh tiˉ loˍ ve, nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo awˬ hawˍ ehˉ piˇ gaˇ ve hpu baꞈ tiˉ loˍ ve, caˇ tuˬ hk'a leh caˍ piˇ, hpu hk'a dehꞈ piˇ, yawˇ te gaˇ ve hk'e nyi ma hk'a sheh hk'a dehꞈ te piˇ. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, awˬ pa suh peuˬ htaˇ k'aw lonˉ hiˉ shehˉ k'aw shehˉ teˇ chi shehˉ ve k'aw lonˉ vuiˬ keu leh, tuˍ hpfuh lonˉ nyi shehˉ chi shehˉ ve teˇ ha shehˉ ve te awˬ bon maˇ cawˬ. Maˇ suh shiˍ htaˇ yawˇ htaꞈ feuˉ piˇ ve aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve shaˍ teˇ cawehˬ, yawˇ htaꞈ ciˉ te piˇ ve chi lehˬ, yawˇ awˬ pon tuˍ hpfuh lonˉ te piˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn teˇ maˬ hk'a leh shuˉ gaˇ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ leh veuꞈ kehˬ k'aˇ kehˬ te veuꞈ laˬ ve awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ loꞈ la ve, yaˇ paˍ teˇ k'o nyi a k'o sha hteˇ a shuˍ a cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ngaw ngaw k'ai. Awˬ pa chi awˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, hiˉ chi k'awꞈ hpaˇ hpehꞈ pa taw cawˬ k'aꞈ k'awꞈ ehˍ hpehꞈ ve juˇ fuˍ kaꞈ htawˇ leh veˇ leˆ veˇ leˆ te loꞈ la ve, hk'a lehˬ sheh loꞈ la leh mui hk'awˇ hk'a dehꞈ mui leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ hpoˆ leh teˇ geh caˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ pa taw laꞈ sheh veˇ ve caˇ ve chaw caˇ teˇ k'o sheˆ ve, chaw hk'e te behˇ k'o, chaw hk'oˆ awˬ mehˆ chaw jawˇ hk'a biˇ ngawˉ peuˬ ve, oˇ ve a nyi leh awˬ paˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ le, pu htuˇ ve lonˉ pfuhˍ k'o chi chaꞈ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ hui vuiˇ suhˍ ca mui caˇ la ve chaꞈ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ chaw vuiˇ suhˍ lo hk'a leh ma leh, shehˆ a laˇ k'o k'awꞈ shiˆ piˇ ve, hk'a leh beˆ keu piˇ ve, hk'a leh beˆ caˍ piˇ ve, mawꞈ k'aw hk'a dehꞈ shiˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te haˉ sheˍ leh awˬ hk'a leh teˇ pawˆ caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ ve htaˇ hk'a leh k'awꞈ gu shiˆ piˇ peuˬ leh iˉ kaˆ tsuhˇ kuiˬ lo k'ai ve, laꞈ sheh hk'a leh tsuhˇ piˇ ve, mawꞈ k'aw hk'a leh k'awꞈ shiˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˉ k'oˍ mvuh g'aꞈ hk'a leh k'awꞈ gu peuˬ piˇ leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'a leh k'awꞈ hpe baˬ leh kehˬ k'awꞈ te leh k'awꞈ shiˍ tawˆ la leh, hpu sheh-aˉ leh tawˆ e te leh oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ leuˉ-a neh nawˬ k'oˆ ve. Awˬ yaˇ paˍ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ leuˉ-a, pa teꞈ chiˉ maˇ leuˉ-a k'oˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yuˇ nehˬ chi hk'e te ve a, nyi a ve, shehˍ hk'aw caˇ la ve chaw hk'a peu-eˬ chi hpoˆ nyi a ve, hpoˆ nyi a leh, teˇ naꞈ htaˇ k'o lawˇ pfuhˍ k'o chi k'oˆ leh deˇ gaˇ ve te ve, awˬ yaˇ paˍ chi awˬ ceˬ hk'a leh te piˇ ve a mawˬ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ yaꞈ taw la ve, htoˇ ngaˬ hui k'o ngaˬ pa chi hk'e maˇ te piˇ, yawˇ chi hk'e te piˇ ve k'awꞈ nyi leh k'awꞈ a caˆ jaˇ ve k'awꞈ te chehˇ. Lawˇ pfuhˍ k'o chi oˇ awˬ peˍ gaˬ leh yaˇ paˍ teˇ ceuˬ leuˉ a leh nawˬ k'oˆ ve, maˇ leuˉ-oˬ, maˇ leuˉ-oˬ, ngaˬ pa-oˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ, nawˬ teˇ ceuˬ tehꞈ-oˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu a shaꞈ mawˇ peuˬ ve a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ leh hk'a lehˬ awˬ ceˬ te leh nyi ma sha tuˬ g'a te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nawˬ tehꞈ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Shehˍ hk'aw hk'a mui a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ hk'e ceh tiˉ te nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa maˇ cawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ te piˇ gaˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Dawˇ nawˇ k'o hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ceh te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e cawˬ sheˍ k'o awˬ e hk'a leh te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa cawˬ sheˍ k'o ngaˬ hui ve awˬ pa chi teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, haꞈ jaˇ mehˍ haꞈ jaˇ mehˍ maˇ k'oˆ laˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve chi hk'a biˇ cawˬ a ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ pa htaꞈ nyi ma sha piˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ piˇ, yawˆ yan piˇ leh, awˬ ceˬ te piˇ leh, awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ chi yaꞈ nyi teˇ nyi ceh maˇ heˆ. Maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, taˍ uiˍ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.